Chini mung khai tamo? Dipayan Debbarma de tamo? Uttom Debbarma. Acha, ta o ma'am phaiye nongno phiyokmo nongle brekhe ma tonghala? Msa tai nchi na no ro chode mo. Mane atan chi de ro te de. Duita se, duita se, duita se phai wngkha. No, mane ro mo khe? Ro mo khe noita se suru. Mane nang khe memo phunukmo no memo no khe bekhe khe ni hingyo ta. Memo no khe, mane khe last hoye khe bo ba mamang ba mamang nai ha tuma siya tuma nai tai khe dugi das bak mak khe khe bosi kaisa ma kau ma kau sung driver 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 bosi khe driver driver tang tang tha khe no than than nge pa khe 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 ta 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 khe driver bo auto driver tabi last auto tui se khai ta driver. Nono jamai hinale na? Jamai kha. Khe tao thang ye Kailaibari wngnai da na cancel dong na? Kailaibari ke ma khe ma ma khe na pa khe pa chamung no mung koi khe na khe ma. Acha, acha. Tini nung ma jora o nung le khaphang bikhe ma tong hala tini ni kai. Bode khe bode khe ma na ba jat no khe ang tong ro tre ni to khe bode khe pa pa sa no mung khe na. Acha, acha. Acha, ba khe nung phiyok nai ma pandale nung ma jaga kok samchugo Patal Kanya madam ba pandale. Ake to khe bini khe mai sanai khe to khe bung kam kheno phiyok haba. Bar khe khakchai ma tong ha. Khakchai ma tong nai. Acha, acha. Acha, nang no ro thana o te mok man bo panda o te nano. Aku wata bo ke chom ba Kailaibari ni chama tamo se. Oke batang. Info gimo kri ma kri hiya rom. Mane thana o janai mo kri hiya. He, kri hiya. Rom kri kri kri. Kailaibari ni panda hile sade saha. Sama thili thili kaimo to. Thili kaimo to na gari gari yo. Rong pho. Rong pho thili kaimo to na. Gari yo khub chuka. Gari yo khe khe mane khe abo aini bisung rong masa sam khe ang khe ha. Deba khe ha. Oh. Hingkhe nang aro mai mulem sa joma o. Katon thai thai tham. Katon thai tham. Nrao khe bron chingya phain. Chung hino kau khe kiro ka yaro ni khai khai. Nang. Nung khe nini de Kailaibari le. Ni nung nini mung khe? Sanjit. Sanjit. Nung brui lama le bukti para o. Ro ni kili nang. Nung khe nang no aro mai mulem sa time rao nai. Ne mai mo khe awla khe time to ang. Aidri aidri rao. Aidri jepo noi noi ta la rao sin. Acha bukti jaga mai nang le. Aro Jampui ro abo gate ton na o. Gate ton na ka o. Acha sporo mi ro nai le. Rom khe de ba dabo khe ro saja ro eke. Ro khe SPO to rao. Asuk si khai se ne kau ma kau lo ke jabi kau ke jabi ke kari nang ne duk kari ba nang na ke. Nang ke jawab sara lam de. Kailaibari ni nang le sade sa bar bar. Samo se ma ba. Kailaibari di le ting da. Tini yo na. Tini ya tini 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 chai tini ba tini ma hana. Nung khe point sio Kailaibari khe ma ta om sa time ka thala. Tinta 30 ka ta ta bu ko ne. Acha, to loka bo chok he moles pono chok driver no da? Mammo? Jibon. Jibon. Nrong driver. Jibon Bru de Chakma de? Jibon Riang. Kute paran bule? Bokhe Halko bokhe. Halko. Halko. Acha, acha. Hingke to le phiu de phiu ha bono le? Bo le phiu ha gari gari maya kho. Gari bai mane maya kho. Mane Bru ni somajo khe aro khe khe khemaya. Kailaibari brang khe Hindu. Mane khe brang samo khe khe gari phunuk phunai khe bru phunuk himo se. Gari bru mang phunuk gari phunuk khe. Hingke osi le last wala nang le ma sa ta onjora le. Osi ko ma samo khe hande osi ba khana sen hande osi ba. Bro le phiu le phiu ha phiu mani yago thang de de yao. Thang de bro yang thang de se gari buri de chabi buri jang kho tham sa. Chabi buri ya. Ti tu ung tumo chabi pho. Chabi buri ya driver pho chok te ha kom se lo kam sio. De le kung ka pho mo pho le pho driver pho ha chabi buri. Tao ya tao tao nang de pho pho mo le. Tao nang tu ma ba jukre kre kha sa gari buri ma jukre kha sa. Sa bwng kha rom kha khe bo swngna nang le. Nwng pandani si pai wng khe pandani nini tamo kwlai takhuk de bukhuk de chamri kwtal de. Do rom kha. Kintu pandano to chwng ma pai rok granai le swkang. Hingke ba haja kwtal ma hagwi oro ne kai di. Chuak no rom tong di. Jail bising kai gra di. Murot pai thang kha. Chamri Kailaibari dino pandani jamai raja jail o chojak. Tamni bagwi chini society ni bagwi. Chini society o tamo chuak sara panda wngya. Hingke a chamri kwtal si chuak mana phai. A chuak no police romkha, police romwi illegal hwnwi bono salsa sogwi tongkha. Shadi ka muhurat nikal gaya. Chini tama chini ta hose custom wngkha wngkha khe kaisa kai mari ni bo time tongo na, 12ta ni swkang kaibo, 11ta ni swkang kaibo. Abo se bole sakni panda sak jugalwi kosto ma khlaigwi pandani chuak chuak dopha ai, tamhinai society no khana hwnwi pai twlangmani pho. Abo se ronjagwi se sapung tabok se nahari ko. Tini kwpal kaham bono ang amtwi hai khlaigwi help ma khaimani bagwi, tani hwnkha khe chini khe tini oro awareness program phaimani, MSME ni tei chini beneficiary rokni awareness program phaimani. Awareness program o jaga hai khe problem wng tongkha hwnwi. Abono khwnagwi ang turon phaikha OC saheb bai malaina hwnwi, OC saheb khe khajak. Jai hok, ang oroni go joto borokni proman nailaikha, borok jotono pandani bagwi paijakmani, tei borokni bill til tongo. A bill rokno borok aro chini police ni gate o no nagwi khibi rwlaikha. Jero khe tabok ang phaiwi borok a bill rokno ma phikha, hai khlaigwi tabok borokno kaham kwrwng khe borokni manwi bo bebak kiphil mankha. Chini chamri kwtal bo tabok yok kha, tabok si boni panda surungnai khe sal habwi tongkha. Borok. Ni amo chini Tripura ni administration ni tamo sinai chehra hai rok. Hwnkhe amo tei khe chini kami kami o chwng belai kheno harassment wngo legal side o. Tamni hwnkha khe chini police department bo aswk khe komjuri je chamri kwtal de sabo wngkha rom kha khe bo swngna nang le. Nwng pandani si paio hwnkhe pandani nini tamo kwlai takhuk de bukhuk de chamri kwtal de do rom kha. Kintu pandano to chwng ma pairok granai le swkang. Hwnkhe ba haja kwtal no hagwi oro ni o kai di. Chuak no rom tong di, jail bising kaigra di, murot pai thang kha, chamri kwtal bo rwhai da, manwi bo rwhai da, ayang sogoliya panda khe naisinai tong kha sapung, chamri kwtal khe jail o. Tabok bono chwng oroni yakar, tamo nai, salaigwi bebak no yakar rokha, boni bebak side o, omo hai khlaigwi, boni tam bono Sanjib Reang, Kanchanpur, para khe Dasara. Hadasara. Hadasara Anando Bazar ni. Hingkhe amoni bagwi omo tei khe chini tamo sinai tong kosong tongnai rok belai kheno tamo sinai waisa wuisu belai harassment wngo. Police ni daitto somaj no soyata khainani, somaj no nirapota rwani. Ebe borok bo. Phiya ba kobi kobi chwng nugo police ni daitto somaj no tension khainani othoba somaj porisan wngo. Aboni bagwi police tei public bainani ni chwng socheton ma tongnai, jate kebo mistake wnglaiya twi, tei keboni sadi murot rok, tamo sinai sapung yale bisi sa romwi kaisa date change, date fix khalimani. A date no se tini borok tamo khaikha songbong khai khibikha. Anyway, Ishwar nini thani o hamari tongthung, nini panda lerwi thang phano kaham kwrwng khe tini bising kaijak di, nini bebak jugal jak rok mungsa nosto ta khai di, nini bebak manwi bo ma phikha, tabok nini thangwi kwchang kwchang kai di, tei chwng sorkari torof theke ma hosai police administration torof theke mo kha khammani jinis. Ang belai khe kha khamo tei lasima singsang jakha, aboni bagwi police department no ang kutuk kha je ani angle twi tei nini thani bo haino police department ni sang nakar sang. Tani kha khe chini police department tini jodi no kaham kwrwng khai khe amno chance khai khe daitto nai khai kha khe nwng chamri kwtal tini oro salsa romjai yo khamo. Chamri kwtal tini salsa jail o tongya yo khamo. Tei tini ni sa pandani sal, o sal kaham tong khe pai khamo. Aboni bagwi police department ni omo tei hai gapiloti samani bagwi ang belai khe lasigo. Tei omo tei hai tang thung, society aware wngdi, tei police department no bo omo tei hai dobara wngya tei jotoni bagwi no o kokno kwcharo. Hambai. Hinkhe ma'am, tabuk OC le oro phaiya de, PS ni OC? OC ang phaiya kho, swkang kwrwi kha, biyang khap kha samani ya. OC khe kwrwi kha.